Таханлерчу дийнахь нахегахь инзаре йоккха цамгар ю, онда бала а бу, онда гӀайгӀа а бу, онда сингаттам а бу. ХӀун ду иза? АллахӀ Дела воцчунна кхечунна кхойкхуш дуккха а нах бу. АллахӀ Дела воцчунна кхечунна тӀетовжуш дуккха а нах бу, бӀеннашкахь, эзаршкахь. Цара ва Ӏовду олу, цара ва Хьажи олу. Иза даккхийчу къинойх къа ду, АллахӀ Дала цкъа а гечдийр доцуш. ХӀунда? Я АллахӀ аьлла бен кхайкха хьан бакъо йоцун дела. Я АллахӀ аьлла бен хьан деха бакъо йоцун дера. Иза коьрта хӀума ду иза. И вай ца дийцаро нах а баккхий тилбелла бу, дуккха а нах тилбелла бу, и мегаш тӀе даьлла иза. Ткъа и ма жима а, доккха а дийцина ца валлара, иза доккха къа ду, АллахӀ Дала цкъа а гечдеш дац боху, и ирча хӀума ду. АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга деха а доьхуш, сагӀанаш а ло наха. АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга деха а доьхуш, марханаш а кхобу наха. АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга деха а доьхуш, ламазаш а до, хьаьжцӀа а боьлху. Амма церан цхьаьллиг цхьана метте дер дац, и хаа деза иза. Вай дуьйцуш дерг керла хӀума дац, вай дуьйцуш дерг АллахӀ Дала Адаман тӀера дуьйна дӀаса, Ӏалайхиссалам, хилла долу хьукам ду дуьйцуш дерг. АллахӀ Дала хӀоттийна хьукам ду, ша воцчунна кхечуьнга деха мегар ца хилар, ша воцчунна кхечунна тӀетовжа мегар ца хилар, ша воцчунна кхечуьнца зе дуй баа мегар ца хилар, ша воцчунна кхечун хьукам лело мегар ца хилар. И АллахӀ Дала даиман хӀоттийна хьукам ду, цкъа а хийцина дац цо. Массо а пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, даиман шаьш баьхкина болчу къоме аьлларг ду: АллахӀе цхьаьнга деха, АллахӀана цхьаьнна тӀетовжа, АллахӀца цхьаьнца дуй баа, АллахӀан хьукам леладе. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, валале хьалха, цул хьалха цхьа нах хилла, дика нах хилла иза. Церан цӀераш хилла Ваддун, СуваӀ, ЯӀукъ, ЯгӀус, Насра бохуш. И пхи стаг хилла, и пхи стаг догӀу чӀогӀа дика нах хилла уьш. Далла Ӏибадат деш, Дела реза волуш, чӀогӀа дика нах хилла уьш. Нахана беза а безаш, нахана масаллина а болуш. Амма уьш белла, цигахь шайтӀа хьадиъна. ШайтӀо нахана дагатесна, и нах дика нах бара, цундела шайна уьш биц ца балийта, аша хӀун де? Аша церан сурташ дахка шайн тӀулгаш тӀе аьлла. Цара дага тӀаккха и сурташ дехкина. Юханехь цул тӀаьхьа 100 шо дӀадаьлла, тӀаккха кхидӀа аьлла шайтӀано, уьш дика нах бара шуна, Далла дукха безаш бара шуна, цаьргача хуьлий, цаьргача хуьлу Деле деха аьлла. И меттехь деха болабелла уьш: «Я Вадд, я СувагӀ, я ЯӀукъ, я Насра», бохуш, цу дикачу нахе кхайкха буьйлабелла уьш. И меттахь цу кепара АллахӀца накъост вина цара. И меттахь Нухь-пайхамар ву царна веана, Ӏалайхиссалам, цо боху цаьрга: «АллахӀ Дела воцчуьнга ма деха, иза ширк ду, нагахь санна шу ваьшна ца дахкахь, АллахӀ Дала шу хӀаллакдийр ду». «ولا تذرن ودا ولا يغوث ويعوق ونسرا ومكروا مكرا كبارا». Амма шайга и бохуш лаьтташехь, цара олуш хилла мухӀли а, уьш Ӏад ма буьтийла аша олуш хилла вукхара. Цаьрга деха, ткъа Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, 900 шарахь ма деха аьлла цаьрга. Амма вукхара доьхуш цу тӀехь чекхбевлла уьш. 90 стаг ван бен ийман ца диллина, 90 стаг бен кхин ваьш ца виъна. Аьлчи, эцу шайн ширкий тӀехь чекхбевлла уьш. Цу Вадде а, цу ЯӀукъе а, Насре а, СуваӀе а, цаьрга доьхуш чекхбевлла уьш. Уьш дика нах хилла бу, амма цаьргара деха бакъо яц. Цаьргара дехар ширк ду аьлла цу Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам. «واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا», боху Дала. Шайн бедарш дӀакъовлара цара. Шен коч тӀехула тосара цо Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьйцучу хенахь, АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга ма деха аьлча. Бедарш дӀакъовлара цара. Лерг чу пӀелгаш дохкара цара. Ма дийца шайна олий. ТӀе ца лацара цара. ТӀаккха АллахӀ Дала хинкема де аьлла, хьайца ийман диллинарш цу тӀе хьалабаха аьлла, кхидӀа бишнарш АллахӀ Дала хӀаллакбина. Аьлча тешар вац со АллахӀ Дала уьш хӀаллакбар бахьана хӀун ду. Амма баккъал бакъ долуш, хьакъ долуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, сурат Нухь чохь ма-дийццара иштта кхечанхьа а, АллахӀ Дала уьш хӀаллакбар бахьанашах бахьана ду, ша воцчунна кхечуьнга цара доьхуш хилар, ша воцчунна кхечунна иштта тӀетовжуш хилар. Эцу дикачу нахе цо пхи стаг хилла иза. Нухь-пайхамарний, Адам-пайхамарний, Ӏалайхимуссалату вассалам, цаьршинна юкъахь и пхи стаг хилла. Эцу пхеа таге доьхуш хилла цара. Царначухула Деле доьхуш. Амма иза ширк ду. Нухь-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, ма деха цаьргачухула, нийса АллахӀе деха. ХӀай вада, Делега суна хӀара дика хилийта. ХӀай СувагӀа, Делега со хӀокху вон хӀуманах ларве бохуш, доӀа деш хилла цара. Ма де боху Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цаьрга иза. Нухь боху цаьрга: нийса, я АллахӀ, гӀо де, я АллахӀ, кӀелхьарваккха, я АллахӀ, хӀара хилийта, я АллахӀ, хӀара ма хилийта аьлла, нийса АллахӀе деха бохуш хилла цара. Амма цара, цаьрга иштта аьлча, цара и тӀе ца лоцу. Я АллахӀ ала боху цаьрга, амма цара и тӀе ца лаьцна. Цу дикачу нахе гӀолла АллахӀе дехна цара.